Eva wa Probox niwe utere moyo wake na valia Probox ino itumukire mwaki kumana na mutino uyu. Na ajali ambayo ilitokea baina ya matatu na gari ya kusafirisha miraa. Huyu bwana wa kusafirisha miraa alikuwa anatoka upande wa Meru akielekea upande wa Nairobi, na huyu mwingine ambaye ni hii kampuni ya kusafirisha abiria ya Mekena Sacco alikuwa anaelekea upande wa Meru. Aria engi marakuitwo ni ngari ino igiri ni magire na ndivangio nini na matuika agutangikirwa thibitari ngurani thiini wa tauni ya Embu. Mbaya yule jamaa wa miraa au driver wa miraa aliweza kuumia, na pale kutokana na kule yale majeraha aliweza kufariki na mwili wake unahifadhiwa katika level 5, Embu level 5 hospital. Kwa upande mwingine ni kuwa tunaweza tukasema upande wa abiria waliumia, lakini sio sana, waliweza kutibiwa na baadaye wameshaenda na kuelekea katika safari zao. Na valia Tumbure aratara matereva gukoro mari metho makiria riria maratwara ngari niguo kwithema na mitino ta ino. Mimi mwito umekuwa pale. Mimi sijawahi kusikia katika idara ya usafiri kama kuna kile tunaweza tukasema special treatment kwa watu wa kuendesha magari ya miraa. Wanafungwa na wako katika ile mikakati tunaweza tukasema kisheria, wanafungwa na sheria ya barabara kama wale watu wengine, lakini wao ni kama wanaendesha magari kama katika hii nchi hakuna sheria. Mwito wangu kwao ni kuwa wafuate zile sheria zimewekwa kwa barabara. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbetagwa Rita Mwaniki wa Musiri. Riu gatuyukie kanya ga kunogoka banini. Angzo Wangiro Chemicals Industries ni kampuni iri itongerete na uthondeki ibondo cia urimi Thaa, wido ya kwithia nthangari ni iri onthe kuthuranira munda nuntu ba maanda na ikagirwo na kithimi kia miririta 200 na 300. Magugu matop dawa ya kurimira mpempe iri na inya kwithia muthonki na iria ringi rionthe kiri munda jwa mpempe na kithimi kia miririta 100 na 120. Beans Clean 480 SL kuthiria iria kiri munda jwa mung'ao, ndengu kana muchiri na no ikire na kithimi kia miririta 150. Wadudu Clean kuraga na kuthiria manginyo na tobiti ta cutworms, aphids, jacinths na white flies kirimera Thaa, mung'ao, ndengu, mpempe, nyanya na bingi iria nkurukino utumilike amo na green sea foliar fertilizer na kithimi kia miririta 20 na 25. Turi na ithimi mwanya bia ndawa cionthe kiregwo murimi na no igurire ndawa cietu kiri agrovetierere ya kwinagwe. Ringa thimu kiri Eric 0704 360 152 kana kirimi 0741 247 804. Angzo Wangiro Chemicals Industries, all about farmers. Hey! Sweetie, tumefaile base. Base tena. Yeah. Madhe, ugali mbili sukuma. Ugali? Ugali tena? Ukuli? Kuli, mimi sikuli ugali. Ngoja. Karibuni. Asante. Nani unga gani umepika ugali? Unga ni Afya Plus. Afya Millers Cooperative Society Limited, watengenezaji unga kaunti ya Meru, sasa wanakuletea Afya Plus katika muonekano mpya. Afya Plus ni unga wa ugali uliotengenezwa na kuongezwa virutubisho kama vile vitamini kwa manufaa ya afya njema. Jinunulie Afya Plus katika supermarket au duka lolote karibu nawe kwa ladha na furaha ya familia yako. Our afya, our pride. Ule. Wa, anko, kuna sikizi ngombe itani sere ukikamua. Saidi. Po. Hii hata imetoka kwa katune. Lita 10 na bado unaendelea kukamua. Saidi po. Kumbe shida si ngombe, shida ni sisi.
sita ni sisi. Angalia. Joy Max Dairy Milk. Kiyango leo mimi naoga na maziwa. Leo na dive kwa maziwa, kukunywa maziwa, kukunywa kuogelea huko. Joy Millers Limited ni athondeki ba irio bia ndethie mithemba yonthe na nkurukine ba kuthondekagira all stock meal ire kareta ugaruruku bubu nene kirendethia ciaku na Joy Max Feed itikugwithia kinyanini. Joy Millers Limited, quality is our middle name. Star Times Rembo TV, home to the latest Kenyan Swahili dramas. Weru unafikiri unaweza shindana na Shani? A prominent family is exposed to jealousy, schemers and dark secrets on Nia. As Dr. Funiken Mamakayai hosts unscripted true-life relationship experiences on reality TV show Kupatana. Nia, Monday to Friday at 8 p.m. and Kupatana every Tuesday and Wednesday at 8:30 p.m. Save up to 70% when you renew your StarTimes subscription and add on Super Kids package for just $150 to enjoy up to 10 extra kids channels. Terms and conditions apply. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow! Mama natumia raw premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Daddy chapo zako zinakaa aje? Akini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami nyami and soft. Now you know. Kwa chapati nyororo laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Kambuni ya Reino Mabati ni chitaniritie gutigira kiroto giaku gigukinyanira. Nituguthondekagira mabati kuringana na wendi bwaku ari ukuona gicunjĩ kia 25 kia mbeca ciaku. Nituguthondekagira rangi, oraja na mung'ana kuringana na wendi bwaku. Kenero tungata bwetu bwa kirachi kia iguru buria ni amwe na gugukinyiria mabati gwaku mochi utheri na mpoya ja Kenya. Turi na mabati mithemba mwanya mwanya jaria ni Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Jamenia Tile, na nandi turi na Espana Tile, idia ithongi kinyankoroki. Rhino Mabati Factory Limited iri nandi Meru. Turiongere nyomba yetu makutano Meru, jirene ya Meru Mawa, nandi turi na mutaratara jua kuria mabati pole pole ogeta gwaka. Nkoroki no wike kana gwitia onda yaku na arua kiri page yetu ya Facebook, Rhino Mabati. Ugwata Nteto nkoroki turingire gukurokira namba iji. Meru ni 0740229609 na Kitengela ni 0729628199. Kana turiongere mitandao ya Facebook na website Rhino Mabati Factory Limited. Tokorie bieto mabati jeto. Tuthi na mbere na nteto cietu. Mukarigiti wa kiama kia Njuri Njeke Nteresia Nyambene tawe Stephen Thinki na uritie Abisama Ukaria wekira Weru ni uchunkoni uruthite na mbere wantu maria mabithukirwe ni maitha mubakani wa Meru na Isiolo nontu mwankatha ino utiwe mugwate kana gwikirwa mbengu nongerete na kuga Njuri Njeke niho igatumirwa nikenda kugwatithania antu nontu thirikari itigutethia. Kevin Kimathi na nteto eno. Nyuma ya makarika yao ya wagagi na mpithukaniro cia maitha na ara rwandene rwatiania meankeni ya kaunti ya Meru na Isiolo yetite kuthiria mweri umwe nyuma ya riu karika na antu bangi batano utamioyo yori uria imukarigiti wa kuruba kanjwe Njuri Njeke Nyambene Stephen Thinki Mucheke na ulotete thirikari na urito muno rwangine rwokaria ni ontu mwankatha yuti muthwanirwo kinyomu arekirwa mpene kinya nyuma ya wiko Weru ni ati ni uthunthuiria bukuthithwa kwa appeal kere rutererwa DCI ospiri na OCS speed up manto ya thai kwithire antu boba njarene kuwa kwenda kuromba muno kinya tigania west ospiri kinya wako na tore na bange botho batore bathithie uchunguzi wa haraka ntiko mane bitu kwitha mwanka thai turi antu boba ithera batiwati
na ne antu bare within the area na kuma ni abothi nke na kuri akuruba kanjwe njuni chekeo ciatira thai kiri kinyabo kuthithia uthunthwiria boba yetera bwa thirikari burabo karayeka bukariaria akuruba njuri cheke ba rutero roga itina ranto borairo ona kinyabo bongo ibakare de bathithia uchunguzi bo thirikari kitha kia uchunguzi akuruba njuri cheke na bo kuthithia uchunguzi no nto antu bara bamwe ba orairo na antu bakomenya nante komene ni tumite mwanka thai antu bara bitha batira watwa no nto already ibaburito ko cooperative na akuruba njuri cheke nekenda antu boba bari kia kuthi ko watwa araka wesakana bunge na kuri arithi bankamira bainyile muno buria thirikari account wa na commissioner wa Meru baitire ati wetankamira kinyemwe yukuma county ne ya Meru kwa appeal ora okirukiro eitara the county commissioner na turowa utinkamira chiburite korea utererwa Tigania East utererwa iguru iroro koreta thina bake aguthiba ukara bagweta kureithia kamera cio aitika kahara de RDF utithire ubakwithire na kitheta ati ulitwo kinyani ucokeria thirikari nkatho one untu inyabo ucokio karia ringi untuku batwere platoon kabisa ya GSO dhate na kuma baiko ya tutorona kwena ene problem ito kone bakurutangu ibu bwaga muno na ito chogira kreito kawenga bana nkatho muno no ntuba utuwa antuba para to anekere bara nekerwe bunduki racha kiripotera Weru TV kumatiania mbita wa Kelvin Kimathi. Nyuma ya urio kuroira giti ya MC wa dini ya Nkwini Martin Makasi kunenkirwa tigiti ya kiama kia UDA na nyuma ya gushindwa kire muchujo wa mweri muthiru kiamani kia UDA ni Purity Muchai reu Makasi ni umirite kwariria niki anenkere tutigiti inu baria augite kuringana na uthundhuria wa dini inu niwe ena namba inene ya watimbaru na ekio gitumi kiawe kubewa tigiti inu abwirire okairi ndina confidence tigiti ya kiama kia UDA nkamiona na ndango ndo bumenyithia tigiti ya kiama kiunda inda ameonera na marito ria kwiri atumiro go ya IBC kunjumo tuko amwa marito jara nominees bange bonde bakiama ntuntuko ni yari deadline ko tigiti ne tonyeri mantu ja maingi muno agotonyero ni opponent baba ingi na kinyane bange baba ingi muno kuhakikisha ntiro na tigiti akinde ndo kumenyithia antu wendi bwantu tebu murungu wendi bomurungu mwanya utotije kiama kina ambumeni akyo supporters bakwa barabe baba ingi muno bamwe batari bakumenya ne ata wetere twarura ndwa muno ndo egisiasa na tomba gutoria na tigiti nande eyundi ukagita muntu umara na ala akiboire yanwa winyo ana ntinayo unte and ntina ndungi wo no ntundi murombi okura no monka ndungame ko woni ndungame na kiama kia yundi mwitire ngugi na ndombe kura na kiama kia yundi kiama ya conductire nomination chamber na yo conduct nomination chamber gwatwikire nomination yuite tauri bati gwita no ntuni chiari na mawamba ja mainge kunde nejo te uni kiama nte andi kiama na ko nomination yere chamber chiombere gutewa na bara ba certificate ya chamber bonde velo certificate ni te inontu ntuko ingene ya gazete ro ya kuthithia kithurano ko kithurano ke biere kitathithikire nontu ya tonyerero muno na pius bara bare aringithia kura boga bateta kuringithia kura batiri mbeca ciao ko kithurano kiaremere na katiba ya kiama yuga atiri igitara nomination anto no betende bene bakaringira kura bojaire anto no bakalende bakarandia kethe ibaire ka batatu baka taro bakarikire kibricia bagetika bakinyukanira omwaga ageta boja thatu burabia mabibi inge bitumirite kya munya kya Jubilee kya makia ODM ni kuthithia reta scientific research ye kuthithwa yankwene yogira mpinzani okwa na 1% ani yogo ndina 36%
Kwa kiama gya karante kiuga mtu kuonekana ki research na 36% no na haki ya kwewa certificate ko ni gwa karikire Akarimantura ya rura Mariani Ward county ni Tharaka Nithi ni makuria thirikari ithungire na kumagwate kurua na nchobi ndegeni watho tere ino mariuga urugi na unyui wa nchobi ino guntukuku ne uongerekete banene na gutongithia kithomo no ntukijagia ciari kaiguta cukuru na ni kaikugwato kia binya ni arebi kuruki ona wamba uri na bomu no ntukijagia enge maria ni kenda magura nchobi ino. Samuel Gaishimana, Nteto nkuruki. Babana kariban tere cherura wadi ya Mariani barabara na mudhuro umunene nuntobo wingebo biashara ya nchobi ndege iwatho nterinu. Bariuga amuna kwigwa wabamwe bagono aboba kurugana kwendia nchobi no ni bainyangiritie muturire hebo amuna anabago. Kira gitumite tuigwa tucokete thuba muno ni urugi wa nchobi weguchagole wake wango kieguru muno itulani iri yetu acwa twana twetu tutithomaga wega na anene metu ni marekererie nchobi yatuika tayo cash kirobu ya itula riri kumania na nchobi no makarika magwinyangia imongerekete anene katikati kago antu ni kwigwa ni ukinogia muno nuntu utiwira ungu nkirutikana migunda ni guti muntu kauta no awiro kwithia kauku ni gachirwe nuntu bwa kiugo nchobi otirithia nguku utiketha tuthoroko twaku iga nyomba otirithia mbuku nonto ambi kiugo nchobi nonto leo tebo ole ani agachia kunywa agachira kauku kale ogecha muchi ogolete twe fisi ya magana maili ogithi ambate kauku kethira goteko ciana imingi cia iretu ni ciagire twana nonto namo mathima kundaga chobi makionana na muntu akigia nakana kwagua na kithomo gigichoka thuba mauntu monde tugichoka thuba ende barimeneria machibo na anini bago bakiugaga iboba kwa tambaru orugi na wendia bobo bwa nchobi ndege iwatho na thirikari itithikagiria no nontu maturite tumere toborwa nchobi makathi makabirirwa kanyamu kanini makauga wegura ruga mitungi Ithatu ongerera mitungi engere ikinye 5 bariuria thirikari ithungire untu bobo kenda ntura yago itiga kuthangikwa inchobi ino tutethererie magwatane na nkinya assistant chief na chibu na wanda administrator monde ni kenda matutethererie itulani iri etununtu mekarita kama tutiganerie kana mona gataka gukurudwa mauntu mara makumakenia moene ni nkuria thirikari inkipoteka bu nkiumba bunde idumbe gututethereria anene magatutethio borwa nchobi kathirathira no atukene. Nkiripotera Weru TV kuma gichigo bunge ya Chukaegamba Ng'ombe mbitagwa Samuel Gaishma. Akaribo mwena aringi biashara thokoni ya Marimanti no mathite na mbere gutetanikira makuga ni ruko thokoni ino na nkejagia wagia warunchi rudi makoromba gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki kumegwira kiao Polo Kabithe na kutobashiki binya akari amwe aringi biashara thokoni ya Marimanti araba kerebo gite thoko eno mweri no 5 thoko ne taringithwa na kijiati mojo everywhere I need nyomba ciondo kathi corridoni tanio persona ndo gamete plot cia Marimanti ndio ka mono lakini barabara ni to kuthongera kinya corridoni kuma temate yawe kanso ya siata oni na thoko tendi tutiona gukinya bwa mbere ona rire kwina mwindu ona riria gwatuka gutieta ciethero cie thokoni thoko ete ciatagwa tendi gukura tutura Mariani na tutie bioro na ona ruje thokoni ya Marimanti tutire tio tuturaga mathinani turenderea na uteta tukiugaga itwakirwe bioro kana twakirwe no thoko tukorogerwe no nthiguru tutige ukara Mariani ikuremete no ndi ukaraitha thoko enu yonthe bure kari antwale ukuoneka gwi kutheru tiga street yenu ina rami ikurukaga na ngari yake ende tubarabara twatigati Marimanti ino tumwi ni thakani tule wakuru na jingi thokoni ni gwagia bwaruja mona matama kubamurikagiro tugo ro kunywa tari gukura katita yeire uiro kuingwa utiona rwiro kunywa thokoni anto baburi gukara muntu akigura ndigo akathamba thambia tunda ria agura utie roji
Ito koromba thirika itwerwo tugekirwa roje itwerwo tugekirwa roje na ndatwirwo ntugwira roje rukagwikirwa ndetere ntugu Ithatu ntona Luko Mwindu straight ithano tukwariria thaino ete straight light nondo Mwindu motheri tukurukana Mwindu no kena gukinya njoka no kinya njoka Onto bara botemete buga bobatire ogoti mwankarira bakaingirwa mathina ma kanjo nirari gutiga guciata gatoka guciata tiata tuthe twambere ende batiaciata guciata kurengaririkirwa matethi guturwa ende nani ndagwata tianjoke muthomu anjoke utie mtu ataruma gwa meothikiria migwa nthunu iragwira wanga gwa ruthanga gwakara wathunguthira gwathicuka no ricuka marimantio mene tabwa wene kathwana marimantio mene tabwa wene gatunga marimantio mene tabwa wene kathanga chini kana wene chauri kwoguo tire ori uraga gututethio kiendaga nwangota kwenda ende no tututhiete gukuthura turuga tugakuthura twicinikanaga wa tucinuraga kenda tukuthura ende makuthungira aki twacokie twona twekia marwa tutigo kurwa kiremantigwa ende na ya turuthe kana ya thungire thokoni wewe ngwana tume muntu ake uretigitie muno aya thungire thokoni enu ano kweri ugo no rongo tukurongwa akaitu kana no matukwarie no ntutegora gukura iyo bieto biagirerwo yeteke ekuribarira kubabera ntwana tonini muntu auragi mwana nkothara kana ni irio nkothara iyo biokire na kuimba biuma miugi no ntubambura bwa twiketa murocho ng'ombe kwogu tigo marimanti na tutikuromba na kijeto twakiro thokota babangi kenda boy kumikire gavana wa Onesmus Muthomo Njuki government oje rwa baturie batwikire uiba kwenda turuta wera bwega na kare kwena arrangement kinya ya wera tore essence ura essence we mateni tamama twechwimbio korero kaga kinya ndukani ciongwa iro koro theri ninkoromba tafadhali antoba marimanti town bakwinyeruo mono na tuyotierende kuga sorry mwanka turutiro gwereto kwenda tio tutianto bathuku na twarutiro gwereto tukarere essence tweteganiretie onto gwereto kubua bioro kera kire andi barabarani utikorokero kinyanto baba kaori kioro gikitumayo gitieroje agia furachi matangi maturekangire atagone ndi ukathungira ku kinyagwo waigwa we sorry ende to straight yotutu nthe itukuromba thirikari etwigirwe kiao ione ya turi wananchi bakenya batwakire thoko wega na straight inu tubabara otu turugorwe twarugorwa na bioro twakirwe tukona ya twi wananchi bakenya na bikithambagua na tukauga ibwega tugacokagia nkatho ki thirikari Muthomi Njuki gankwire itwakuringire kura na twakuringire tukwendete lakini wewe utiko twenda tatwira wewe utiko twenda tuthibungi tikwako nyamwira temwe itukwendete lakini watu thura na titu gakuthura thokwana ya marimanti na kuona na streetini na tukomana na njoko tugu Kiripotera Weru TV kumantere Tharaka Betwa Paul Ogwa Kabithe au nä bo tå kå rä kä ria nteto cia werå cia må thenya wa omonthi nä wega nontu akona kanya na kå rå mä ra nteto cietwithirwa na å tukå å mwega mbä tagwa Christine Wanjeru onanä ria wä two mathithio tukå må